Мидхъуыддӕгты министрады ауагъдӕуыд ӕмбырд аппаратон-программон комплекс Ӕдас сахары фидар кӕнын ӕмӕ эксплуатацийы фарстыты фӕдыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕркастысты проекты дыккаг этап сыххӕст кӕныны фарстмӕ. Уыдон нымӕцы фото ӕмӕ видеоцӕстдарды камерӕтӕ балхӕнын, сывӕрын ӕмӕ сӕ сискусын кӕныны фарстытӕм. Проекты ӕххӕстгӕнӕг у бынӕттон фирма Югтелеком. Уымӕн йӕ къухдариуӕгад куыд зӕгъы, афтӕмӕй дыккаг этапы сӕйраг куыстытӕ фӕуыдзысты ацы аз фыццӕгӕм декабрмӕ. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг милицийы майор Марданты Спартак банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн программӕйы фыццаг этап ӕххӕстӕй арӕзт ӕрцыд, ома ӕлхӕд ӕрцыд бӕрӕггӕнӕнтӕ райхалыны центрӕн ифтонгад. Куыстыты дыккаг этап у иууыл масштабондӕр, фӕлӕ хъуамӕ сыххӕст кӕнӕм ӕмгъуыдмӕ, загъта Марданты Спартак. Министры хӕдивӕг куыд загъта, афтӕмӕй ӕдас сахары программӕ скусын кӕныны хъуыддаг ис нӕ паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолийы ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Ацы программӕ фадат дӕтдзӕн оперативон ӕгъдауӕй хицӕнхуыз фӕндагон-транспортон фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ фӕндӕгтыл автотранспортыл ӕдасӕй цӕуынӕн. Тыбылты Эльвира, Бестауты Вида, Гӕбӕраты Вадим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон».